For today's video mga igsoon, na ako sa Mandawi City sa may Subandako sa simbahan na overflow. Salamat sa Ginoo nga gitagaan taon ko niya kay gayonan nga karon simba mag-alagad sa Ginoo. Dalaygon ang Dios intak na sa kabuntagon nga nagkinabuhi o yun sa kaugot-on sa Dios. Huwag ipaningkamutan nako nga malikay na gyud ko sa mga daotang bisyo ug buhat. Salamat sa Ginoo nga gitagaan ko niya asawa nga nagabay nako, naghatag nako og kanunay nagtambag nako. Amen. Dalaygon ang Dios. Salamat.